Þetta var persónukjör, það voru 520 einstaklingar sem að buðu sig fram og í fyrsta skipti var kosið þannig að landið var eitt kjördæmi, þannig að þetta var líka ákveðin tilraun í því að svona skoða hvernig breytt kostningar. Okay. Entonces había elecciones. Þetta alltaf til, sko. Það bara individual selection. Entonces, una selección individual de 550 personas y já, það eru 25 einstaklingar kjörnir persónukjöri. Y también fue como un experimento porque el distrito fue todo el país, no distritos separados como en las elecciones generales. Entonces fue también un experimento de elecciones. Síðan kosningarnar ógiltar, það eru kærur vegna þess að meðal annars skilrúmin voru ekki nógu há og ýmislegt annað sem var ekki alveg nógu vel framkvæmt. Luego las elecciones fueron anuladas por causas técnicas que las paredes no fueron demasiado altos y cosas así, que había fallos había fallos en el alrededor de las elecciones. En þingið tekur síðan ákvörðun það að skipa einhver síður fulltrúana, þá sem að fengu flest atkvæði miðað við það kosningakerfi sem var notað og skipa þennan hóp til þess að vinna þetta verkefni. Pero el Parlamento decidió elegir a esas 25 personas para trabajar en el referéndum que fueron elegidas en las elecciones. Entonces, tomaron una decisión propia para hacerlo legal. Og allir nema einn þáðu sæti, þannig að það kom inn einn varamaður. Todos aceptaron, menos uno, entonces había un auxiliario que entró. Og við störfum sem ráðgefandi hópur en erum kjörin eingöngu sem einstaklingar, ekki fulltrúar nefna flokka eða hreyfinga eða neitt þess aftar, heldur bara störfum við hérna sem fulltrúar okkar sjálfur. Entonces, forman un referéndum consultativo que fueron elegidos como individuales, no forman parte de partidos o de algunos grupos ni nada, son individuales islandeses. Við 25 sem að starfum hérna í 3 nefndum sem hafa deilt með þessum verkefnum eftir efnisþáttum. Son 25 que trabajan en 3 no me acuerdo la palabra española, committee en inglés. En 3 áreas diferentes, quizás. Sí, 3 áreas diferentes y cada grupo de estos 3 tiene un fijo tópico que tienen que tratar. Og hver nefnd fyrir sig hefur kannski svolítið sinn hattina á. Við setjum alltaf greinar þegar við erum búin að kynna þær. Við kynnum þær fyrir ráðinu, 25 manna ráðinu, og leið og við gerum það, þá fara þær á netið. Entonces, en cada grupo tiene cierta libertad en cómo forma su trabajo, pero hacen artículos, construyen artículos y cuando lo han construido lo introducen al referéndum, a todo el grupo y luego lo ponen al internet. Og þegar þeir eru komnar á netið, þá getur fólk brugðist við
Það hægt að senda inn athugasemdir í gegnum netið með tölvupósti eða með pósti, en langmesta umræðan hefur farið fram með bara Facebook kommentum, það fólk skrifar inn athugasemdir við hvern kafla eða hverja grein og segir hvað því finnst. Y cuando están en el internet, la gente, pues la población, puede tomar parte en la discusión, poner comentarios en Facebook, en la página web, mandar emails, pero en mayoría la discusión tiene lugar en Facebook. La gente pone comentario y hay respuestas y discusiones. Og við reynum bara að gæta þess að við svörum sem allra flestum, við getum ekki ábyrgst að við getum svarað hverju einasta einsenda erindi eða punkti, en við tökum tíma, í minni nefnd allavega tökum við tíma til þess að kíkja á þær athugasemdir sem hafa komið og reynum að tryggja að við bregðumst við þeim sjónarmiðum sem eru sett fram, þá í annarkvort efnislegri breytingu á greinum eða í greinargerðum með greinum. Entonces intentan responder a todos que ponen en comentarios. Pues no está cierto que pueden responder a todos, pero lo intentan. Y intentan dar respuestas o comentarios o artículos sobre los temas que están puestos en pregunta. Þetta svona frekar kannski ómótað þannig að við áttuðum okkur ekki, við vildum hafa þetta eins gegnsætt og við gátum og þurftum að finna leið mjög hratt til þess og þetta virðist að virka ágætlega, við fáum töluvert af athugasemdum, en auðvitað þá ef við hefum haft meiri tíma þá kannski hefum við fundið leiðir til þess að tryggja að við værum að bregðast við og getum rakið betur þær tillögur sem hafa komið. Pues el trabajo no está muy fijo porque tenían que encontrar alguna manera para hacer el trabajo lo más transparente posible. Y entonces para que todos puedan ver qué están haciendo y luego poder responder y hacer comentarios. Y quizás con más tiempo hubieran podido encontrar alguna manera mejor para asegurarse de que hayan respondido a todos. Pero en el tiempo dado esto fue la manera que han... Ok. Una pregunta, Gudmundur, una pregunta. ¿Sí? De todos los artículos que están publicando, ¿en cuáles la gente participa más? ¿En los relativos a economía, a sanidad, a educación, a corrupción? ¿Cuáles son los que más volumen de participación ven de la población? Hvaða málefni eða grein hefur mest umræða spunnist? Mesta umræðan held ég alveg örugglega mannréttindakaflann í heild sinni. Það aðeins mismunandi svona eftir hvaða kannski sérstakar greinar í umræðinni en umhverfismálin og mannréttindin svona almennt. Spillingargreinarnar eru í raun og veru ekki komnar fram. Þær eru bara svona í lokamótinu núna. Que hasta ahora los artículos o los tópicos sobre derechos humanos y el medio ambiente han sido los tópicos más discutidos en Internet. Los artículos sobre la corrupción todavía no se han puesto en Internet porque todavía están trabajando en este tópico. Entonces no sabemos cómo va a estar la discusión sobre aquellos. Það sem kannski skrýtnast við þetta að það oft málfarið sem að fólk fyrir að þetta fingur út í. Við erum með grein sem títtbeint úr alþjóðasáttmálanum til dæmis sem heilt ofboðslega flókið. Ekki endilega við séum með grein heilsu, hvernig hann orðið. Lo que quizás es gracioso que la discusión a veces se vuelve sobre el lenguaje que es utilizado, porque cuando han traducido directamente de algún territorio de las Naciones Unidas o algo así, y se nota que está traducido y la gente empieza a discutir sobre el lenguaje, el uso del lenguaje. Y ef við byrja á þessari seinni þá held ég að það er sama vandamáli hér eins og á Spáni, við fáum ekki mikla fréttir og það eru mjög yfirborðskenndar, þannig að það er erfitt að segja
svona að meta hérðan hvernig breytingarnar eru. Pues sobre la segunda pregunta, la problema es igual que la tuya, que no tenemos muchas noticias de España, de lo que está pasando ahí. Entonces no podemos formar muchas ideas así ciertas sobre lo que está pasando. Kannski bæta við sko, að enga síður það náttúrulega það sér maður auðvitað svipað, þú veist að það eru þessi fjöldamótmæli og hvernig þetta er skipulagt og kannski aftur þessi krafa gegnsæi sem er að verða meira og meira áberandi sem að maður vonar að leiði til betri stjórnarhátta, ekki bara hér og ekki bara í Evrópu, þetta er víðar. Pero también vemos que el mismo proceso, que hay manifestaciones en masas y la gente pidiendo transparencia, que ojalá pueda cambiar la política como está practicada ahora, no solo en nuestros países, pero en todo el mundo, toda Europa. Og þá kannski fyrir spurninguna með þetta með sko hvað maður hvort það sjáu þau vera svona sömu braut og við vorum þá og hvort að það er þá spurningin svona mótil okkar þetta er spurningin sko stjórnarbreytingarnar ekki Já, þá er kannski svolítið erfitt að ímynda sér að svona ferli gæti farið á stað og gæti komist auðveldlega, má segja það, í gegnum stjórnkerfi sem er svona miklu stærra. Við erum að græða á smæðinni. Pues por supuesto, porque estamos pequeños, un pequeño país, eso es mejor porque podemos hacer las cosas más rápidas, se supone. Y es un poco difícil ver que los mismos procesos pueden aplicarse en un país mucho más grande como España. En já, þannig að til dæmis með kosningarnar og skipanina þá sko kannski tækifæri fyrir fólk sem ekki moldríkt eða svakalega frægt til þess að koma sér á framfæri hér og það þarf ekki að gera það við mjög stóran hóp, en ef einstaklingar vildi fá tækifæri til að taka þátt í svona verkefni í miklu stærra samfélagi þá þyrftu þau kannski að kosta miklu meira til þess og þá veltum maður fyrir sér hvort að það væri betur heimasett en að staða farið. Por supuesto que en una sociedad tan pequeña como aquí, la gente que no es rica o que no tiene mucha fama, no necesita demasiada esfuerzo para ponerse, para participar. Pero en un país mucho más grande como España, hay que poner mucho más esfuerzo para imponer sus ideas, para poder participar en el proceso. Y eso claro, afecta. En það sem að kannski gæti virkað, það þessi opnun, að það ef það farið í einhvers konar svona vinnu, einhvers konar endurskoðun, að þá auðvelt að opna ferlið og hleypa fólki inn og reyna að gera þetta eins opið og gegnsætt og hægt er. Og það hægt með netinu og það hægt með því að hafa fundaföld opinn. Pero con la transparencia, abriendo el proceso, se facilita a la gente participar con el internet y tal. Y se puede hacer meetings abiertos y conferencias abiertas que todos pueden participar, que tienen interés. Eso siempre ayuda. Si me permite una reflexión rápida para terminar, pero hay una diferencia entre España e Islandia, y si no, que me corrija, y es que en Islandia la presidencia hubo un momento determinado que dijo, no, yo no voy a pagar la deuda del banco hasta que mi población me diga que sí en un referéndum. Esto aquí no ha pasado. Aquí la revolución o el movimiento en la calle ha sido porque la política y el político no habla con la ciudadanía. Entonces, ahora mismo este movimiento, o mucha parte del movimiento, no quiere sentarse a hablar con los políticos porque hay una separación total. Se entiende que el político no representa al ciudadano. En Islandia, hasta donde sabemos aquí, el primer ministro y los ministros bajaban a hablar con la gente, a reformar todo, a hacer un nuevo gobierno, incluso una nueva constitución y someterlo todo a referéndum.
Aquí en España no hay esa conexión político-movimiento. No sé si se le ocurre algo, si cree que es correcto que haya esta separación entre la política y el movimiento en la calle. Eins og þegar upplæðið þá hátt eins og fórstu þegar neita þessi hann sagði ég ætla ekki að samþykkja þetta fyrir en fólk búið að fá ákveða það í þjóðferðisli og sem sagt ríkisstjórnin hefur ákveðið að hafa stjórnlega þing og reyna að fá fólki með í ferðlið en til þess að Spán hefur ekkert verið gert svoleiðis þannig að það bara spyrja hvort við upplýðið sem sagt hvort að gapið á milli almennings og stjórnmálamanna getur meira þar heldur en hér. Já, þó ég þekki ekki spænskt samfélag þannig að það auðvitað að svara því en forsetinn hér á ekki að vera stjórnmálamaður þannig að hann kannski lítur meira á sig í þessu samhengi sem einhvern fulltrúa þjóðarinnar og nýtir þar vald sem hann hefur þess að var þetta umfyllt að hvort hann hefði til þess að setja málið í hendur þjóðarinnar. Ella no conoce España demasiado, entonces no puede hablar por España. Pero claro que aquí el presidente supuestamente no es una figura política, que está elegido en un referéndum nacional, pero supuestamente no tiene un poder político. Entonces, con estas decisiones sobre la deuda bancaria, había mucha discusión sobre si tenía el poder para hacerlo o no. Fyrir en auðvitað þá þetta hluti af kröfunni til okkar að það að við opnum stjórnmál meira og það að skapa vettvang fyrir aukna lýðræðislega þáttöku almennings annarkvort með þjóðaratkvæðagreiðslum eða jafnvel rétti til þess að leggja frumvörp fyrir að gera kröfu stjórnmáldum að þau taki á ákveðnum málum í kosningum þannig að þetta hluti af okkar verkefni. Pero claro, en parte de su trabajo aquí en el referéndum es cambiar la constitución para que la gente pueda participar más, incluso con más referéndums, con más frecuencia, e incluso con la gente pudiendo poner propuestas al Parlamento y a los políticos para poder participar más en el proceso. Það umsóknarferli í gangi og samningaviðræður eru nýhafnar, bara hófust núna fyrir 2 vikum held ég. Þannig að við erum svona á fyrstu skrefunum en við höfum fengið, ég sitt í einum undirhópinum og svona fylgist aðeins með þessu innanfrá líka, þá höfum við ekkert fengið nema mjög jákvæð viðbrögð allan að hinga til við því hvernig við erum undirbúin fyrir viðræðurnar. Porque Silvia forma parte de un subgrupo en el referéndum que trata sobre el tema de Europa. Ella ha seguido un poco al tema y solo ha visto cosas positivas sobre el posible aceptación de Islandia. En auðvitað þá gerum við okkur grein fyrir því að uppgjörið á þessum ágreiningi við sérstaklega Holland og England eitthvað sem að mun skipta máli fyrir loka afgreiðslu umsóknarinnar. Pero por supuesto sabemos que el resultado de este tema de las deudas bancarias, especialmente con Hollandia y Inglaterra, van a afectar al tema. En einhvað síður þá hefur allavega ríkisstjórnin alltaf talið rétt að reyna að ná samningum og öllum líkindum að þá verður
þessu máli lokið áður en það kemur til þess að loka innganga áður en að loka samningur liggur fyrir og þá þyrfti að líka leggja ákvörðun það að ganga í Evrópusambandið í dóm þjóðarinnar. Ríkisstjórnin ætlar að semja. Ya, que el gobierno quiere terminar este tema de las deudas bancarias y a lo mejor eso se va a terminar antes de que la cuestión de la aceptación o no de Islandia llega. Entonces, luego cuando se ha terminado el proceso de negociaciones, hay que poner pues, la aceptación, aunque Europa lo acepte, hay que ponerlo al referéndum a los islandeses. Og það þarf að breyta stjórnarskránni til þess að Ísland geti gengið í Evrópusambandið. Við erum núna með tillögur inn í okkar skjali sem að leggja til að það megi með auknum meirihluta þingsins og í ákvæði þjóðaratkvæðagreiðslu ganga í alþjóðasamband eins og alþjóðastofnun eins og Evrópusambandið. Que hay que cambiar la Constitución para que Islandia pueda entrar en la Unión Europea. Y ellos tienen un artículo, un propuesto sobre que con la mayoría en un referéndum y en la mayoría en el Parlamento, Islandia puede entrar en negociación con otros países sobre entrar en institutos como en Unión Europea. Þannig að í raun og veru þá það þarf þessa breytingu á stjórnarskránni áður en Ísland getur gengið í Evrópusambandið og síðan þannig að það þarf að samþykkja þessa breytingu og samþykkja inngöngu. Þannig að það eru af Íslands hálfu í raun og veru 2 stórar atkvæðagreiðslur sem þarf til þess að við getum gengið inn og þá er ennþá eftir að ákveða af hálfu aðildarríkja Evrópusambandið hvort þau vilji Íslandin. Entonces hay que cambiar la Constitución para poder entrar. Entonces sería necesario hacer 2 referéndums bastante grandes sobre la Constitución y luego sobre la entrada en la Unión Europea. Y esto es antes que pues y luego hay que decidir si los europeos nos quieren o no. Es decir, para cumplir las condiciones que pide Europa, hay que cambiar la Constitución de Islandia y hacen falta 2 referéndums para eso. No, que no es por cumplir, es que ahora mismo en la Constitución hacíamos til þess að uppfylla ákvæði Evrópusambandsins. Nei, til þess að við megum framselja fullveldi. Þá þarf að breyta stjórnarskránni. Yeah. Surrender sovereignty. No es por el europeo, es porque en la Constitución ahora mismo no se puede transferir soberanía de Islandia a otro instituto como Unión Europea. Entonces hay que cambiar esto en la Constitución. ¿Me entiendes? Sí, ahora sí. Vale. Complicado. Kannski ekki tala fyrir alla, en ég held að margir upplifu og ég veit að ég upplifu það þannig að það sé ákveðin samhljómur að minnstakosti með uppreisnunum í Arabaríkjunum fyrir botni Miðjarðarhafs eins og var hér í kringum bankahrunið. Pues no puedo hablar para todos, pero muchos y ella le parece que hay semejanza en la ideología y cómo
cómo se han construido esas insurrecciones. Þannig að það svona, þessi spurningar gegnsæja stjórnarhætti sem að við erum óbúslega mikið að tala hér og var mikil krafa í búsáhaldabyltingunni. Entonces, es esta cuestión de la transparencia en la política, el gobierno que se ve aquí en Islandia en la revolución en 2008 y luego en los países árabes. Þannig að það er alveg tenging og fólk hérna hafði mikinn áhuga á því sem var að gerast og fannst spennandi að fylgjast með rétt eins og við notuðum Facebook mjög mikið til þess að skipuleggja mótmæli og viðburði til þess að koma okkar ríkisstjórn frá þá var áhugavert að sjá hvernig það var notað líka í þessum ólíku löndum. Entonces, la gente aquí ha tenido mucho interés también porque en nuestra revolución utilizamos mucho los medios sociales como Facebook y Twitter y emails y tal. Y nos ha parecido interesante seguir y ver cómo se han utilizado en la revolución árabe también. Hvað varðar stuðningsyfirlýsinguna við Palestínu þá auðvitað er þetta ekki viðurkenning á fullveldi ríkisins en Ísland hefur svona síðustu 20, kannski 25 árum breyst úr því að vera ríki sem var töluvert hart undir Ísrael og studdi Ísrael frekar yfir að vera ríki sem að styður baráttu Palestínumanna fyrir sjálfstæðu ríki. Þannig þetta er eðlileg þróun í íslenskri utanríkisstefnu. Sobre Palestina, creo que esto lo que he dicho, estas declaraciones son el ministro de Exteriores, no es una recognición sobre la soberanía de Palestina, pero muestra que Islandia, que antes fue un poco más aliado con Israel y los Estados Unidos, está más aliada a Palestina y su lucha para independencia. Y solo muestra los cambios en la política.